Павелдың Фессалоникалағы имандаштарға яҙған беренсе хаты, 5-нче бүлек. Был хәлдәрҙең ҡасан һәм ҡайһы ваҡытта буласағы тураһында яҙыуҙың кәрәге юҡ, имандаштар. Сөнки һеҙ Раббы көнөнөң төндә ингән ҡараҡ кеүек көтмәгәндә етәсәген яҡшы беләһегеҙ. Кешеләр барыһы ла тыныс һәм имен тигән саҡта уларға ҡапыл һәләкәт килер. Һәм был хәл ғоманлы ҡатындың бала тыуҙырыу мәлендәге ғазаптары кеүек үк ҡотолғоһоҙ. Әммә һеҙ ҡараңғылыҡта түгел, имандаш туғандар. Был көн һеҙгә көтмәгәндә баҫып ингән ҡараҡ һымаҡ килмәйәсәк. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә яҡтылыҡ һәм көн балалары. Беҙ төн һәм ҡараңғылыҡ балалары түгел. Шуға күрә башҡалар кеүек йоҡлап ятмайыҡ, уяу һәм айыҡ булайыҡ. Йоҡлаусылар төндә йоҡлай, эскеселәр төндә эсеп иҫерешә. Ә беҙ көн балалары булараҡ айыҡ булайыҡ, иман һәм мөхәббәтте тимер кейем, ә ҡотолоуға өмөтөбөҙҙө тимер башлыҡ итеп кейәйек. Алла беҙҙе үҙенең асыуына дусар итеү өсөн түгел, ә Раббыбыҙ Ғайса Мәсих аша ҡотҡарыу өсөн тәғәйенләнә. Беҙ иҫән булһаҡ та, үлем йоҡоһона талһаҡ та, уның менән бергә йәшәй алыуыбыҙ өсөн ул үҙен ҡорбан итте. Шуның өсөн бер-берегеҙҙе тынысландырығыҙ һәм әлеге һымаҡ уҡ өгөтләп ышаныс өҫтәгеҙ. Имандаштар, арағыҙҙа тырышып хеҙмәт итеүселәрҙе, берҙәмлек менән Раббы исеменән етәкселек итеүсе һәм өгөт-нәсихәт биреүселәрҙе хөрмәт итеүегеҙҙе һорайбыҙ. Хеҙмәттәре өсөн уларға айырыуса оло ихтирам күрһәтегеҙ һәм уларҙы яратығыҙ. Үҙ-ара тыныс йәшәгеҙ. Имандаштар, һеҙҙән һорайбыҙ. Эшләмәй ултырғандарға аҡыл өйрәтегеҙ, ҡыйыуһыҙҙарҙы рухландырығыҙ, хәлһеҙҙәргә таяныс булығыҙ. Бөтөнөһөнә ҡарата ла сабырлыҡ һаҡлағыҙ. Яуызлыҡҡа яуызлыҡ менән яуап биреүгә берегеҙгә лә юл ҡуймағыҙ. Һәр ваҡыт үҙ-ара һәм бөтөнөһөнә лә яҡшылыҡ эшләгеҙ. Һәр ваҡыт көр күңелле булығыҙ, гел доға ҡылығыҙ. Ниндәй генә хәлдә булһағыҙ ҙа рәхмәтле булығыҙ. Һеҙгә, Ғайса Мәсихтекеләргә, Алла ихтыяры шундай. Изге рухты томаламағыҙ, пәйғәмбәрлек һүҙҙәренә кәмһетеп ҡарамағыҙ. Аллананмы, түгелме икәнен белеү өсөн барыһын һынағыҙ, яҡшылыҡты тотоғоҙ. Һәр төр яуызлыҡтан ары йөрөгөҙ. Алла үҙе именлек сығанағы, һеҙҙе тулыһынса изгеләштерһен. Раббыбыҙ Ғайса Мәсих килеүгә бөтөн булмышығыҙ, рухығыҙ ҙа, йәнегеҙ ҙә, тәнегеҙ ҙә саф көйө һаҡланһын. Һеҙҙе саҡырыусы быны эшләйәсәк, сөнки ул тоғро. Имандаштар, беҙҙең хаҡҡа доға ҡылығыҙ. Бар имандаштарығыҙҙы изге үбеү менән сәләмләгеҙ. Раббы исеме менән талап итәм. Был хатты барлыҡ имандаштарға ла уҡығыҙ. Раббыбыҙ Ғайса Мәсихтең мәрхәмәте һеҙҙең менән булһын.